Eetris on Tudeng TV uudised. Mina olen Karel. Ja mina olen Anni. Täna saates. Nädalavahetusel said Tallinna Tehnikaülikooli spordihoones kokku robootikahuvilised. Tallinna Ülikooli 1 minuti loengusari võitis tänavusel Eesti teaduse populariseerimise konkursil uue algatuse kategoorias teise auhinna. Stuudios on rahvusvahelise tudengi ja lühifilmide festivali Sleepwalkers juht Peter Murdma. Ökoloogia instituut võttis kontoriloomadeks teod. Proovime veinipudeli avamist selleks mitte mõeldud vahenditega. Tallinna Ülikooli korvpalli naiskond sai kodusaalis ülekaaluka võidu. Ning nüüd kõigest lähemalt. Nädalavahetusel leidis aset Eesti suurim robootikateemaline üritus Robotex. Eesti robootikahuviliste viimase aja suurimaid innovatsioone käis kohapeal uudistamas ka Tudeng TV. Täna on Tudeng TV TTÜ spordihoones, kus toimub Robotex 2013. Juba aastas 2001 toimuv Eesti suurim robotivõistlus Robotex võõrustas sel aastal TTÜ spordihoones tuhandeid inimesi. Mis on Robotex? Robotex on tehnoloogialane koguperüritus kõigile ja eelkõige siis selline praktiline väljund kõigile võistlejatele. Ja samuti on meil kaasatud väga palju ettevõtteid, kes siis on oma väljapanekutega esinemas tehnoloogia näitusel. Kui palju on see aasta osalejaid? Oleme jõudnud taas rekordini, et sellel aastal on meil üle 550 robotehitaja ja roboteid kokku 236. Robotexil peeti mitmesuguseid võistlusi, nagu näiteks robotite sumo, joone järgimine ning nanorobotite jalgpall. Mis võistlustel sa täna osaled? No ma osalen tegelikult mitmel võistlusel, et praegusel hetkel osalen joone jälgimises, mis on täna, aga ka homme on jalgpallivõistlused, seal olen ka tiimis. Kaua üks sellise roboti ehitamine võtab? Selle roboti me oleme natukene ümber ehitanud, seda saab tegelikult poest osta, aga me tuunisime seda, et oleks natuke kiirem ja selle koodi kirjutamine võtab selline paar õhtut. Lisaks erinevatele võistlustele toimus ka tehnoloogia näitus, kus Eesti kõrgkoolid ning ettevõtted näitasid oma uusimaid saavutusi robootika vallas. Millega tegeleb ITT Grupp? Pakub selliseid robootikavahendeid, mikrokontrolle platvorme, mootoreid, andureid, millest need robotid, mis siin täna võistlevad, kõik ehitatud on. Ja kas teie arvates on huvi noorte seas suur robootika vastu? No see tõuseb kogu aeg, jah. Aga see sõltub palju ka kooli õpetajatest, kas nad suudavad oma õpilasi motiveerida või mitte, et see on tõusuteel, jah. 15. novembril toimus Salme kultuurikeskuses teadushariduse konverents Anname teadushuvile võimaluse. Konverentsil anti Tallinna Ülikooli 1 minuti loengute sarjale üle riiklikult tunnustatud teaduse populariseerija auhind. 1 minuti loengu videoklippide produtsendi Airi Illisson-Kruusi sõnul sai idee alguse aasta tagasi ja üpris ootamatult. Meil olid külas Tallinna Ülikooli 5. korrusel Astra majas teaduslaborites olid külas teadusajakirjanikud. Ja siis me jalutasime nendega ringi ja siis ma nägin, et seal on nii palju huvitavaid teemasid, millest tegelikult väga palju ei räägita. Siis ma sain hästi tugeva emotsiooni ja siis ma läksin sellega Indrek Roifeldi juurde. Et siis rääkisin, et Indrek, et äkki teeme nendega intervjuusid lihtsalt, et nii põnevad inimesed ja tegelikult neist üldse ei teata midagi. Ja siis Indrek arvas selle peale, et teeks hoopis nagu uue formaadi, et teekski 1 minuti loengu. Ja siis, kuna Kristjan Madalvee oli see samas nagu tehnilise poolega toega kõrval olemas, siis lükkasimegi asja käima. Sarjas on ilmunud 10 videolugu ning neist kõige populaarsem on Istumine tapab. Ja kui me istume, siis me laseme kõhu ja silelihased lõdvemaks ja seetõttu koormus lülisamba vaheketastele kasvab 2 korda suuremaks. Illisson-Kruusi jaoks tuli auhind üllatusena ning ta julgustab tudengeid loov olema. Et haara kinni, mõtle välja, pane plaan kokku ja siis võib-olla juba aasta pärast tulebki teadusauhind. Tartu Ülikooli loodus- ja tehnoloogia teaduskonna õppeprodekaan Mart Noorma rääkis, et teadushuviharidus on tegevus, mille tagajärjel kasvab noortes valmidus tegutseda säravate eesmärkide nimel. Minu meelest Eestis võiks rakendada sellist ameerikalikku vabatahtlikkuse alusel lastega tegelemise süsteemi, kus mitte ainult oma laste ja laste sõpradega ei peaks minema jalgpallitrenni tegema vanemad, aga samamoodi võiks ka oma valdkonnas või oma hobidega seotud valdkondades teha huviklubisid noortele. Noorma on seisukohal, et tuleks oskuslikult kasutada kõiki vahendeid, mida meedia meile annab, näiteks YouTube.
ja põnevaid asju tehes, näiteks ka robootikaklubis osaledes sa ei ole mitte nohik, vaid sa oled oma kooli superstaar, kes toob Robotexi võistluselt võidu koju ja teeb au ja kuulsust kogu külale. Teisipäevast laupäevani toimub Tallinna Ülikooli Balti filmi- ja meediakoolis tudengi- ja lühifilmide festival Sleepwalkers. Täna on meil stuudios festivali juht Peeter Murdmaa. Tere tulemast saatesse, Peeter. Tänan kutsumast. Sleepwalkers on eeskätt mõeldud tudengitele. Mis te arvate, miks peaksid tudengid seda festivali külastama? Kõigepealt ma parandan, Sleepwalkers ei ole mõeldud tudengile. Sleepwalkers on ka mõeldud tudengitele. Sleepwalkers pigem on sellises tudengilikus keskkonnas. Aga Sleepwalkers on mõeldud neile, kes soovivad näha natukene enamat, sest lühifilm on selline, mida me vähemalt suurelt ekraanilt väga harva näha saame ja selles mõttes on Sleepwalkers harukordne võimalus näha tõeliselt maailma tasemel lühifilmi programmi suurelt linalt. Rebimine vist oli festivali filmide hulka pääsemiseks päris tihe, et 1500 saadetud filmist valisite välja ainult 110. Mis need kriteeriumid siis täpsemalt on, et kuidas saaks teha head lühifilmi? No kriteeriumid on mitmeid. Esiteks, kuna Sleepwalker on osa PÖFFist, siis me peame kindlasti vaatama, et meie filmide hulk oleks seotud siiski väga paljuski Euroopa filmi nii-öelda esindatusega. Aga sellel aastal oli küll vähemalt Sleepwalkersil niimoodi, et meil ei olnud sellist nii-öelda programmi fookust. Tavaliselt on igal festivalil oma selline programmi fookus, kas näiteks mingi mees ja naine või seks ja vägivald või mis iganes. Siis Sleepwalkersil oli selle aasta eesmärk võtta võimalikult lai ja mitmekesine selline filmi valik ja need omavahel kokku sobitada. Ja selleks on meil programmijuht Lawrence Boyce koos oma meeskonnaga, kes siis sellest suurest hulgast filmidest nii-öelda sellise hästi kompaktse programmi kokku töötas. Sleepwalkers tähendab unes kõndijaid. Ma lõpetuseks tahaks küsida teie käest, mis on näiteks teie kõige meeldejäävam unenägu või võib-olla isegi kogemus unes kõndimisest? Ma ei tea, mul on hetkel praegu on niisugune tunne, nagu ma oleksin mingis unenäos või kõnniksin unes. Pärast lähen tagasi kontorisse ja võib-olla ei mäletagi, et ma siin olin. Aga film on ise väga unenäol, eriti just lühifilm. Kui sa ise meenutad oma unenägusid, siis sa ei mäleta seal seda, et oleks sul mingisuguste tegelaste arendust või mingit eellugu või niimoodi. On konkreetne sündmus. Ja selles suhtes lühifilm ongi selline, mis läheb konkreetse sündmuse kallale ja siis sellest tulenevalt saad sa nii-öelda oma sõnumi kätte. Aga kui pikk on üks unenägu, mis sa arvad? Mul ei ole kahjuks õrnemagi. No võt, aga mina tean. Unenäo pikkus sõltuvalt unenäo faasist on 2–40 minutit ja imet, niimoodi on ka lühifilmi nii-öelda formaat, mida filmimaailmas nii-öelda aktsepteeritakse. Ehk siis sellest unede pikkusühikust on tuletatud meie nii-öelda lühifilmi kuvand ja sellest tulenevalt siis ka selline Sleepwalkersi kui sellise unenägude ja filmimaailma vahel eksisteeriv tegelaskuju, kes kannab meie sümboolikat, milleks on Sleepwalkersi prillid. Ma panen nad korraks siin ette ja ma ei näe küll siit läbi, aga unenäolisuse üks osa on ka selline ettekujutusvõime ja need, kes on filmimaailmas, need teavad, millest ma räägin. Ettekujutusvõime on see, et sa paned silmad kinni ja sa näed seda, millest sa unistad. Aitäh, et leidsite aega saatesse tulla, Peeter Murdmaa. Aitäh, et leidsite mind vastu võtta. Tallinna Ülikooli Ökoloogia Instituut võttis eelmisel nädalal oma kontori uuteks lemmikloomadeks teod. Tudeng TV reporterid käisid uurimas, kuidas tigude eest hoolitsetakse ja kas tegemist oleks ka tudengile sobivate koduloomadega. Oleme Tallinna Ülikooli Ökoloogia Instituudis, kuhu hiljuti kolisid elama teod. Kust kohast need teod pärit on? Need teod on pärit loomaaiast. Sel suvel
tõi üks Tallinna kodanik, 3 tigu Tallinna loomaaeda, aga et nende jaoks seal ruumi ei olnud, siis me võtsime nad siia varjupaika. Kas tigudel on nimed ka? Siin on käinud läbi võimalikud variandid, aga nimekonkurssi ei ole tehtud praegu ja jah, tegelikult on nad praegu nimetud, ametlikku ristimist ei ole toimunud. Kas teod oleksid ka tudengitele head koduloomad? Jaa, kindlasti. Tudengite rahakott esiteks ei ole väga paks ja nemad ei vaja niisugust hoolt, et siia, nad ei ole kulukad, ütleme nii, et miks mitte tudengitel ka. Ja niimoodi jälgida ja mediteerida nendega koos ja inspiratsiooni võib-olla tigudes saada, siis tulevad äkki tudengitööd ka paremad. Hetkel on tigudel käsil paaritumine. Siiski ei ole sellele suuri ootusi seatud, kuid Tallinna Ülikooli teofarm oleks ju päris tore. Eksperimentaalmeeskond aga pani sel nädalal proovile igale tudengile hädavajaliku leidlikkuse. Kohe näeme erinevaid viise, kuidas avada veinipudeleid korgitserita. Tere! Täna oleme tulnud ühikasse ja meil on siin üks suur probleem. Meil on 4 päris head veini, kuid mitte ühtegi veini avajat. Ja täna katsetamegi, kuidas saada veini lahti erinevate vahenditega. Ja meil on siin ka 3 abilist. Hei, mina olen Ursula ja mina proovin täna veini avada rühmduši ja raamatuabiga. Ja ütleme, et sa pead alustada nüüd. Pidu! Mul on mingi vähemalt 10 minutit. Sellega läks aega täpselt 6 sekundit. Ja raamatut ei olnud üldse vaja. Mina siis olen Toomas ja proovin siis natuke nahaasemalt teha, et avan siis veini noaabiga. Läks. Sisse läks välja. Ütleme nii, et veini saime lahti küll, aga mitte päris nii, nagu oleks tahtnud ja aega läks meil 1 minut. Pudel läheb siia sisse ja proovime toksata selle asja välja. Jaa, meil lihtsama lahenduse. Selgus siis, et aega kulus meil 2 minutit ja 21 sekundit, et teha lahti vein saapaga ja täiesti töötab. Ainult vale lõpuga. Kuid kork siiski otsustas minna sisse, mitte tulla välja. Ja nüüd siis tudengi kõige tavalisemad tudengi tööriistad. Kõigil meil on olemas kindlasti sellised näpitsad, võib-olla mitte päris kõigil. Ja proovime siis, kuidas kruvi ja näpitsaga seda veini avada. Tundub, et sellega läheb kõige kauem aega üldse. Ja võib-olla peaks olema siin rohkem mingisugune meistrimees ka. Opa! Ja aega kulus meil 7,5 minutit. Ja nagu selgus, saab küll veini lahti ilma veini avajata. Et eks te siis ise otsustate, kuidas te järgmine kord oma veini lahti teete. Spordirubriigis viskame pilgu peale Tallinna Ülikooli korvpallinaiskonnale. Tudeng TV käis nädalavahetusel Tallinna Ülikooli pallisaalis ning oli tunnistajaks naiskonna tugevale võidule. Tallinna Ülikooli korvpallinaiskond alistas laupäeval Nordea ühisliigas Läti klubi Kolibri 47 VSG suures skooriliselt 83-37. Birgit Püü ja Oksana Miil viskasid võitjate poolel kumbki 19 punkti. Tallinna Ülikooli tagamängija Birgit Püü pälvis ühisliiga oktoobrikuu parima mängija tiitli ning Tudeng TV uuris, mis on selle edu taga. Ma arvan just see, et me treenime ja me usaldame üksteist ja oleme ühtne võistkond, et see on taganud selle nii-öelda väikese karika meie võistkonnale. Naiste korvpalli ühisliigas osaleb tänavu 13 naiskonda, 5 Eestist ja 8 Lätist. Ühisliiga meister selgitatakse välja kevadel, kui finaalturniiril mängib 6 naiskonda.
Ütleme, et see lähem eesmärk on see, et me soovime ikkagi oma mängu niimoodi käima saada, et ise rahule jääme ja mängu tulemus sellele vastab ja publik ka rahule jääb. Korvpalliklubi Tallinna Ülikool hoiab hetkel Nordea ühisliigas 4. kohta. Juhib 9 võiduga valitsev meister Eklek 1182. 4 võitu, 3 kaotust, plusspoole peale, aga oleks tahtnud, et vähemalt 1 mängu oleks siit peal ära saanud, et see plusspool oleks kandvam olnud. Järgmine kodumäng toimub alles 11. detsembril kell 5:30, kui meile sõidab külla Audentese noortekoondis. Tudeng TV uudised selleks korraks lõpetavad. Meie täname. Kohtumiseni!